azul. Azul d aḥmayan. Am akken teẓram, comme d'habitude, akkagi, ciṭuḥ, ciṭuḥ n live. Donc, aql-aɣ toujours tmurt n warraw n Ɛisa. Voilà, tmura igawriyen. Fi blad lgwer. Eh oui. Blad lgwer anda tella zdi. Anda yella ṣṣfa. Voilà, ad ken-rǧuɣ kan akka ciṭuḥ ad d-talim. Mbeɛd ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Ad d-nini ayen i d-qqaren wiyaḍ, ayen ttxemmimen medden. Acu heddren akk lɣaci? Aṭas tineggura-agi. Nekkini wellah ɛerḍeɣ ad fehmeɣ ar 65 sna i tmurt-nni. Aql-i ad tt-ttwaliɣ kul ass, ad tt-ttabaɛeɣ kul ass, ad ttabaɛeɣ akk lexbar-is. Wellah aytmaten, yeɛreq kullec. Yeɛreq kullec. Ma wen-iniɣ yeɛreq kullec, yeɛreq kullec. Amek ara txedmeḍ? Ala, ma neẓra. Tranquille, tranquille kan. Nruḥ ad wen-d-mleɣ, ad wen-d-mleɣ yiwet la barque n Venise. Imi hna attan une petite barque mecṭuḥt. Lukan di tmurt-ina ɣer tawwint. Aywa. Wali d aytmaten tura. Ana d akk d Iṛumyen dagi. D imelḥanen akk d izedganen. Ɛla l'handicap yesɛa azal-is, yesɛa lqima-ines. Bedden ar ɣur-s, xedmen-as ttawil. Ad iruḥ anda s-yeɛǧeb, ad idiplasi, c'est tout est électrique. A wi ɣ-d-yerran akkagi tamurt-nneɣ zik-nni, ma teẓram, justement, dɣa ad wen-d-mleɣ belli tamurt-nneɣ zik, akka tella dagi, akka tella Fransa-agi tella zik. Akka i tella Fransa-agi i tella zik. Xaṭer cfiɣ-d nekkini quand même, ma nruḥ ar lebḥer, les années, ad d-nini 72, 73, 74, tout ça. Asmi mazal rriḥ Iṛumyen. Asmi mazal rriḥ Iṛumyen. Ben, ay atmaten, sincèrement, ma tettafeḍ ur tettixxareḍ ara, ama d lebḥer, ama d iɣimi gar-aneɣ akken iḥemmel akk ad neqqim ad nqeṣṣer gar-aneɣ. Kan ad d-afeɣ amkan anda tella tili bac ad wen-d-mleɣ amek tga tmurt-nneɣ. Je parle de l'Afrique du Nord, bien sûr. Voilà. Asmeḥt-iyi kan les commentaires, ur qqareɣ ara les commentaires. Donc, nekkini d awham kan i ttwehhimeɣ, d awham i ttwehhimeɣ, yeɛni, atta tmurt-nneɣ, ay aytmaten, les années 70. Agi di la plage, cfiɣ-d nekkini, j'ai cette image deg uqerruy-iw, di la plage. Lweqt-nni ulac aportable, ulac les parasols, ulac, ur nesɛi ara akk les moyens. Ad nruḥ ad nawi sserbita, ad nruḥ ar lebḥer. Donc, as-iniɣ wagi d-iceggɛen akka la photo-yagi, as-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-ak. Attan la plage i tmurt taqbaylit, amek nettɛici zik-nni nekkni s Iqbayliyen. C'est-à-dire, as-iniɣ wagi daɣ kini i d-ixedmen akka le truc-agi. Yenna-yak une plage en 1970, il n'y a pas de gros, ni de tatoués, ni de chirurgie esthétique. Il n'y a non plus de lit sur la plage, de parasol, de lunettes de soleil, de crème, des produits de bronzage, bien sûr. Il n'y a pas de téléphone portable, donc les gens parlent entre eux. Il y a toute la réalité. As-iniɣ wagi, bravo, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tu as bien réfléchi. Nekkini, je n'arrive pas à comprendre, par exemple, daxel lǧameɛ, daxel lǧameɛ, télévision. C'est-à-dire, ad nuɣal kan ar yiwen ufuḥan akkenni d aqbayli, as-iqqar nekkini, je suis contre le mot ni l'islam arabise la Kabylie. L'islam n'arabise pas. Alors que lɛulama-ines i t-isɣaren Leqran, nnan-t-id, acu d-nnan zik? Nnan-ak l'islam ɛerrabna l'islam. Ɛerrabna l'islam. Netta ak-iqqar, nekkini ur umineɣ ara s tagi. Nekkini nuṭalib bil-amaziɣiya, beddel lɛarabiya, nuṭalib bil-amaziɣiya, beddel lɛarabiya fi l-ibtida'i, حذف العربية من المدرسة للتخليص من اللغات، l'idéologie. Atan mačči kan i d-yennan s taɛrabt. Oui, on demande ça. Ɣer? Xaṭer lukan ad nruḥ kan ciṭiṭuḥ kan akkagi. حياتهم لدرجة أن مجموعة من الرجال يمكنهم أن يدخلوا دفعة واحدة على امرأة. المؤرخ اليوناني سترابون نقل في معجمه الجغرافي كثيرا من أمور الزواج عند العرب، وقال إن الأملاك عندهم مشتركة تخص جميع أعضاء العائلة التي يرأسها الشيخ وهو أكبرهم سنا. كان للعائلة امرأة مشتركة يختلفون إليها، فمن جاء منهم قبلا دخل عليها وترك في باب الخلا عصاه لينذر بذلك. Voilà, hada ɣef acu heddren kan Iɛerquben, ma tebɣam ad ten-tetbeɛem. It is like when you are Tura ussan-agi, atan stufan-d ara wen-qqaren, ussan-agi ara wen-qqaren ils vont angliser, ils vont angliser l'Algérie. Alors, atan kmaṣin ad sɣaren l'anglais. When there is much information coming into my head from the outside world, it is like when you are upset and you hold the radio and you can hear. When there is much information coming into my head from the outside world, it is like when you are upset and you hold the radio and Mačči d taɛrabt tagi? D taɛrabt s l'anglais, ɛad akkagi tura ad tuɣalem akkagi ad teqqarem l'anglais, y a pas de souci. Alors, acuɣer i d-nniɣ wagi? Yella yiwen, qqaren-as, enfin, ad ttadreɣ ɣer isem-is axir, yenna-ak en Kabylie, la langue qui sera enseignée à la maternelle, au primaire et dans tous les autres paliers sera la langue kabyle. Toutes les autres langues seront inscrites, non, seront étrangères. Et bien entendu, elles seront les bienvenues. Il n'y a pas de souci. Ayɣer? Parce qu'en France, par exemple, c'est la langue française. En Espagne, c'est l'espagnol. En Angleterre, c'est l'anglais, bien sûr. Dans les pays arabes et arabophones, c'est l'arabe. Donc, tu classes où tu veux ton Algérie et son anglais, En Kabylie, ce sera le kabyle. En Turquie, c'est le turc. Au Japon, c'est le japonais. En Chine, c'est le chinois. En Kabylie, c'est le kabyle. Écrit en haut, en Libye, en Tunisie, au Maroc, en Algérie. Les pays tordus. Yesɛa lḥeqq, c'est des pays tordus. Donc la seule chose qui pourrait sauver notre chère Kabylie, c'est notre indépendance. Mačči d l'islam, mačči d l'arabisation, mačči d, c'est l'indépendance. L'indépendance-agi, ha-tt-a. Ha-tt neṣfi. Akk les Algérianistes kabyles, ssneɣ-iten akkinna, ad ruḥen ad ɛicen yid-sen. Ad nekkni, ad nelxem tamurt-nneɣ ɣef yiman-nneɣ. Ma d ugad-nni i itetten akked ddewla, ad ttruḥun ad ɣ-ttkellixen. Widak ur ssawḍen ara. Ben, nekkni, lmeqsud-nneɣ, ha-t-a. Muqlet amek tella zik. Ha-t amek tella zik. Amek i tt-rran Iɛerbuben, amek i tt-yerra Lislam. Muqel amek i tt-id-yerra Ḥmed Aberkan. D ugawa d terbaɛt-is. Twalam? Akka i temleḥ, neɣ akka i temleḥ? Akka i ntaɣ-id. Muqlet. Ha-t-a. Muqlet. Amek i tt-rran Iɛerbuben. Muqel amek i tt-rran Yiqbayliyen. D tabugust. Alors, je suis très content ma tessiwḍeḍ ar wannect-agi. Alors, teẓram akk belli, ciṭuḥ kan ad d-nini ɣef yiwet lḥaǧa. Mi ara tkecmeḍ ɣer lqahwa, ad tdemandiḍ un café. Généralement, nekkini ttwaliɣ-ten. Ulac tin axer fell-awen, s'il vous plaît, un café. Ala. Kan lqahwa. Alors, yiwen amek yexdem, xdem taplakt n lqahwa-ines. Win ad d-inin, awi-d lqahwa. Ad tt-ixelleṣ 5 dinars, par exemple. Win ad d-inin axir, servi-d lqahwa. Ad tt-ixelleṣ 2 dinars. Win ad d-inin axir fell-ak, i leɛnaya-k, ma ulac uɣilif, efk-iyi-d lkas n lqahwa, ad tt-ixelleṣ 1 dinar. Eh ben voilà. Kagi, c'est apprendre la politesse i lɛibad. Yelha ṛṛay-agi, kan ad tessekdem akk akka i lqahwi-nwen, bac akkenni lɣaci ad, xas nniṛbin ṣṣbeḥ, xas ssefqɛen-t-id deg uxxam, ma d-yaweḍ ɣer lqahwa, yettarra zzɛaf ɣef uqahwaǧi-nni meskin. Neɣ bab n lqahwa-nni. Ah, juste kan akkagi. Bila tettneɛniɛ si ṭaksi, nesqrab awal di kustim n labila di maḥellat. Nekni, uya di gaz d bilu ɣ-d-iṣaḥ, aql-aɣ nekk d leɛmer n 73 n sna. Ur aɣ-d-iṣaḥ gaz d bila, mazal-iyi ad ttbibbiɣ tabutayt, mazal-iyi ad ttawiɣ isɣaren, ddwa-agi nneɣ yaqat necɛay times ad tt-nṣerɣ di qqar, ma di qqar. Xaṭer tamurt n Lezzayer tefka tura mi d-iḥḍer 1er novembre neɣ 5 juillet, ruḥen ad ɛellqen tiɛellamin, ad ttkellixen fell-aneɣ, atan nestaqel. Nekni tudrin-nneɣ akken teǧǧa Fransa i llant. Atni d iberdan n tudrin kefyen merra, ur nesɛi ad ten-ixedmen. Iferḍan atni d afyiri n tudrin, ur nesɛi la décharge, iferḍan atan akka ddunit. Attan rkant akk tudrin. Yeɣwabi-nneɣ nerwi-d ar idurar, neǧǧa-yasen timurt n luḍa. Snat, aserwat, ad ttnabnun. Nekni aql-aɣ daxel idurar n rrwayeḥ. N rrwayeḥ di tmurt-agi. Ur nesɛi d acu i ɣ-d-iṣaḥen. Mmuten imawlan-nneɣ f lgirra. Tura nutni ur ǧuhden ur illi, atni d nutni i yeččan tamurt, ad tt-ssufuɣen, xedmen-tt akk di maḥellat i warraw-nsen berra. Bistin-tt akk i warraw-nsen di tmura n lxarǧ. Tmurt n Lezzayer, tameqqant n Lezzayer, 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 nekk briɣ-as i Lezzayer, ur staqleɣ ara, ur tt-ḥwaǧeɣ ara Lezzayer, ur staqleɣ ara. Uya cwiṭ idurar-nni ɣer d-nerwi, aɣ-sserɣayen ifakyaten-nneɣ d igeṭṭaren-nneɣ d yeɣwabi-nneɣ, fukken-t s tmerɣiwt, ur aɣ-d-yin azemmur-nneɣ, ur aɣ-d-yin ifakyaten-nneɣ, ur aɣ-d-yin yeɣwabi-nneɣ, ttaken-aɣ-d immunité ɣer sserɣayen. Ur neḥwaǧ ara ad aɣ-d-hedṛen di ṛṛadyuyin-agi, aɣ-d-hedṛen, ur neḥwaǧ ad aɣ-d-hedṛen di tilifizyu-yin-a, ur ɣ-ttkellixen ara, nekni ur neṭṭis ara. D acu nutni les dictateurs, atni d, mi d-nenṭeq ad ɣ-d-ssuffɣen les CRS, mi d-nenṭeq ɣef annect-agi ad ɣ-d-ssuffɣen les CRS, ad ɣ-d-ssuffɣen igad ad ɣ-d-ittirin fell-aneɣ, ad ɣ-inɣen, nekk ur qbileɣ ara ad ssutuniɣ yiwen di tmurt-agi-nni, ur ssutuniɣ akk igad iḥekmen tamurt-agi neɣ igad iddan yid-sen. Fuḥen ṭɛeṭɛen, nutni ɣ-iǧǧan mazal-iyi d tameṭṭut n 73 tameṭṭut. Ma yuya yeɛmer mazal ttbibbiɣ tibutayin d yesɣaren. Tiferkiwin-nneɣ ad tid ur nesɛi wa t-ixedmen, irgazen-nni ad t-ixedmen, atni ddaw wakal juhden, mmuten. Tenger texxamin-nneɣ. Negren yexxamen-nneɣ, rɣan yexxamen-nneɣ, sserɣen ixxamen-nneɣ, rnan ula d iman-nneɣ gan yis-neɣ, ad sdermen ixxamen-nneɣ, ddan iman-nneɣ di tmerɣiwt deg yexxamen. Ass-agi tura. Oui, ma zemreɣ ad kemmleɣ ad waliɣ, axaṭer c'est touchant, c'est touchant vraiment, ayagi d-qqar akkagi. Ayagi d-qqar akkagi, qerriḥ mliḥ, mliḥ, ay atmaten. Qerriḥ. Qerriḥ mliḥ, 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 wagi d-qqar akka. Meɛna, est-ce que nezmer ad nbuji, est-ce que nezmer ad nḥerrek, est-ce que nekkni d lɛibad ɣer ṣṣeḥ? Est-ce que nekkni vraiment d lɛibad? Ilaq ad nẓer amek d acu yaɣ nekkni. Ur ẓriɣ ara acu ara d-nini, yeɛni. Mi ara d-negri i lḥala am tagi. Ayen taɣid, yeɛni, ma yecbeḥ wannect-agi. Alors, ma nexẓer ar deffir. J'ai à mes côtés le caïd Maoui qui a remplacé le caïd Sadok qui a été tué dans les événements que l'on sait. Voulez-vous nous rappeler, monsieur le caïd, ce qui s'est passé dans la nuit du 9 au 10 novembre ? Voilà, j'ai été installé le 8 novembre. Le 9, j'ai dû passer une nuit très calme. La nuit du 9 au 10, nous étions attaqués par surprise par des rebelles à 1h50 du matin. J'ai organisé une discipline très efficace à l'intérieur de mon poste. Vous aviez combien d'hommes ? J'ai un nombre environ en tout de quinzaine de types. Oui. Moi compris. Alors à cela, j'ai des moyens pour me défendre, j'ai des grenades et des armes automatiques mitraillettes et quelques armes individuelles. Alors de là, j'ai combattu contre ces rebelles du 1h50 du matin jusqu'à 4h30 du matin. Ces derniers, ils ont été retirés et à 4h30, j'ai envoyé des patrouilles à circuler aux abords du village. On n'a rien trouvé et de là, on a pris la vie normale. C'est ça. Vous avez eu des pertes dans vos... J'ai un blessé qui a été la sentinelle. Voilà, ma yatmaten. Ma tettwaliḍ akk lecɣal am wigi, bac newweḍ ad nesɛu tamurt, acḥal ixabiten i yellan, akka am tura, kif kif. Akka nella tura, akka nettɛici tura. Mais ad uɣalen akk ad banen, ad uɣalen akk ad rren aḍar ahat. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, très, c'est une grande surprise. Teẓram akk aqjun-nni aɛerbub-nni d-wwin akken i nɣan-t di Larebɛa. Ad wen-d-fkeɣ des preuves accablantes. Asmi d-wwin Ḥmed Uyeḥya, ha-t-an. Umbeɛd, ha-t-an tagi daɣen. Donc, rǧu ad nkumaṣi sya. Ha-t-an. Nekk d Ḥmed Uyeḥya. Ha-t-an dagi daɣen. Ha-t-an. Dagi asmi d-wwin Ḥmed Uyeḥya, aɣyul n taɛ, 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 taɛ. Ha-t-an ay atmaten tura daxel ufurgu-nni n la police. Ha-t-an uqamum-is. Ad wen-d-rnuɣ wayeḍ. Ha-t-a. Wagi. Ha-t-a dagi. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ. Wagi. Ha-t-a dagi. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ encore plus grave. Bon. Ha-t-a. Ha-t-an Darty. Ha-t-an Darty. Alors, la seule chose qui pourrait sauver notre chère Kabylie, c'est son indépendance. Voilà, yatmaten, ma tebɣam vraiment ad nexdem tamurt taqbaylit, Ma tebɣam ad nili d lɛibad, ma tebɣam ad nili akka am wigi akk yettɛicin dagi, tranquille, libre, indépendant. Voilà, respect, kullec, kullec yella. Ma tebɣiḍ ad tiliḍ libre kečč d tmeddakelt-ik, le jeune kabyle, ur k-ttabaɛ ara la police neɣ iǧadarmiyen neɣ ičumar, nuna xeddmen kullec s tuffra, nekkni ɛinani ulac, bah, c'est l'indépendance de la Kabylie. Ma tebɣiḍ ad tiliḍ libre, indépendant ɣef yiman-ik, ad tiliḍ ur tettwasteɛmerḍ ara. Tamurt-nneɣ ad tt-nexdem akka xeddmen akk timura-nsen. Ata ussan-agi kan i xedmen les travaux dagi. Muqel akka i d-rran akk umkan-agi. Agi après ẓẓun akk ijeǧǧigen, ad sxedmen akk ipuṭuyen n trisiti. Ad truḥeḍ ad teqqimeḍ dagi rrif n wasif. Voilà, ay atmaten. C'est un plaisir. Ḥemmleɣ amkan-agi da. Ttruḥuɣ de temps en temps. Ah, ma tebɣiḍ ad tṣubbeḍ alamma d akessar, teqqimeḍ dihin. Ata. Ma tebɣiḍ ad tetraversiḍ, attan tqenṭert. Attan tqenṭert. Teččur ddunit d tiqenṭyar. Ata. Ma tebɣiḍ ad telḥuḍ, ad tḥewṣeḍ, à pied neɣ s vélo, diɣ kif kif. Xedmen akk ttawil i les citoyens-nsen, i les jeunes-nsen, i twaculin-nsen, i warraw-nsen, i warraw n warraw-nsen. Voilà, ma d nekkni mazal ad nhedder ɣef lǧennet. Ad nhedder ɣef lǧennet, ddunit ur tt-nessin ara. Ad nhedder ɣef lmut, tudert nezgel-itt. Voilà. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk, ad ken-ǧǧeɣ s l'image-agi.